Кыайыы үбүлүөйэ буолбута, бэккэ билэҕит, онно буолбаан эмиэ биһиги туора турбатахпыт. Бу Вестники Великой Победы диэн Сунтаар оройуонуттан сэриигэ кыттыбыт дьоннор суруктара, дневниктара уонна бытыылга баар дьоннор суруктара манна киирдилэр. Эмиэ документальный публикация. Иккис чугас источник буолбаҕына автобиография бар буолбар бу. Бу эмиэ биһи успутугар 75 сыллаахтан хаҕалаан үлэ барбыт эбит. Аны бу төһө кылларынан бу хомуйаммыт, бу эмиэ автобиографиялар таһаардыбыт. Хириһиттэргеннэрин. Уонна Хунтаар Хеленетіне кылгастык хырдатар буолбакка би Хеленебит эмиэ кыдьаҕас, 1764 хылбаахха олохтоммута. Баҕайа хылбааҕата 205 хылбаах юбилейбит буолбута. Конечно, онно эмиэ элбэх проблемнени үлэ барбыта, уонна бу кинигэннэн бу эмиэ ураты проект этэ. Оскуола эмиэ үлэлээбитим уонна бастакы нүөмэрдэ билигин барыахпыт онно оскуола элбэх үөрэнээччилээх автоүччү үөрэнээччилээх онно нэһилиэнньэбит юбилейыгар диэн проектная неделя диэн буолбута биир неделя үөрэммэтэхпит уонна буоллаҕына хас биирдии үөрэнээччи үлэһит дьуталары буолбатах хайдыһамыт буолбаан тема талбыппыт мунтаарбыт нэһилиэнньэтин туһунан история да буоллун билиҥҥитэ да буоллун ханнык баар тема бары талан бары доклад материал хомуйан реферат суруйдахпытчы уонна хаама хүмэтэ бу кинигэ быһыытынан тахсыбыта хобора буолбанна история буолбатах хобора буолбаҕына бу ханна бар арыйан көрөр буоллахха диэтэ пистаагын хобора хунтаар инникитэ хайдах көрөллөр оҕолор бу проекттар айылҕата гинжен хас биирдии теманна манна үлэлээппит бу хүмэтэ таххыбыта.